Oh, ada yang mau nyawer. Anjir. Oh, nggih, monggo. Wah, lah ini Big Boss. Wah. Biasanya lek perahu layar ki malah gampang tawuran lho, Pak. Nggih lho, Pak. Sampeyan gak percaya, Pak? Nggih. Lek Gus Dur malah uga. Lek perahu layar biasanya tawuran. Niki kok sindane mawon Pak, lek kula mboten usah. Niki sindan-sindan. Matur Mbah Nuwun. Wah, kurang, Pak. Kurang siji ya pisan to, mosok kesana nggih. Nggih no MC. Nah, niku Pak Saya utuhan. Mas sabar, saya dirogohne iki lho, Mas. Lah ya, nah niki lho. Sabar. Lho, lah sing abang kok mboten? Lho. Sing abang ku nggih mulih, Mas. Bingung. Siap, terima kasih Dok Cahyo. Yo, monggo Dek Niken dan juga teman-teman DKK. Oke, Pak. Oke, Pak. Satu lagu. Ya. Ki pamit, gendang Pamit. satu lagu lagi. Oke. Ya. Sak jose lho, Mas. Pak Kalep. Yo. Asik, asik. Monggo, Dek. Sehat selalu panjang umurnya ya. Ya, lagu terakhir. Oke, terima kasih banyak buat masyarakat desa Pace Kulon, Kecamatan Pace. Niki ibu-ibu berdiri semua karena ini sudah lagu terakhir. Kita goyang bareng-bareng.